Anama. Bugün anam maña ögretecek yıfaq aşnı. Yıfaq aş şorbasını biz bugün gösterecemiz, öyle qızım, nasıl yapıldığını. Bizim milliy yemeklerimiz, yıfaq aş şorbası. Yıfaq aş şorbasını yapmaq içün nasıl baştan hamurnı basacamız. Şimdi un içine biz tikarançıq yapacamız. Un içine bir yımırta qoyamız. Nasıl? Qoy, qızım. Qoy, qoy. Episini? Bazen yımırta qoyamız, bazen, doğrusını aytqanda, biz pek yımırta qoymaymız. Bazen yımırta qoyamız, bazen qoymaymız, doğrusını aytqanda. Onıñ içün, Nazlı, şimdi sen böyle tut, men ise şimdi bir yımırta qoydıq ve tikarançıq suv, tikarançıq suv. Hamurnı qattıca basacamız, çünki çayılmasın diye aşları şorbanıñ içinde. Şimdi tez basayım hamurcığını. Çünki yetiştirmemiz kerek, öyle bizim babamız işten tezden kelecek, aç, biz ona şimdi yufaq aş şorbasını yapacamız. Faydalı şorba bu. Elbette, faydalı şorba. Yenecekler. Hamurı yımşaq olmasın, çünki yımşaq olsa, soñ aşlar çayılır aman şorbanıñ içinde. Onıñ içün qattıca hamurnı basacamız. Pek qattı da kerek. Pek qattı kimse basıp olamı? Belki basıp olurlar. Qattıca basılsa, güzel olur hamurı. Pek qattı olmay basılsa. Biz bir yayım qadar yapacamız. Küçük hamurcıq oldı. Bu hamurnı men basacam, çünki Nazlıya ağır olacaq basma, qattı hamur. Amma Nazlı şimdi yufaq aşnı özü yapacaq. Men köstererim, o yapacaq. Baştan hamurnı basacamız, o tikarançıq duracaq. Hamurcuq turana qadar biz ise qıymasını yapacamız. Şimdik. Şimdi soñra qapatacağımız. Öyle. Qapatacağımız. Qapatacağımız. Şimdi biz bunı qoyayıq, böyle qapatayıq üstüni. Böyle qapatayıq. O beklesin. O vaqıtqa qadar biz ise men şimdi soğannı doğraycam tikaran. Yahşı, qızım? Ya, a men ise yapacam onı. Şimdi bir, eki soğançıq bizde bunda var. Küçük soyçıqlar. Bir denesini qıymaya qoymaq içün doğraycamız. Bir denesini ise qızartıp şurbanıñ içine qoyacamız. Çoq soğançıqlarımız aldıq, öyle mi? Biz az yapamız, onıñ içün yufaq soylarını aldıq, öyle qızım, soğançıqlar. Sen çoq. Mayda doğraycamız. Mayda. Balaban doğramaycamız. Mayda-mayda olsun. Küçük-küçük. Kiçkene. Baştan böyle, soñ böyle. Ana, sen çıbırtmay közlerni. Sıçramay gevdeme, yoq. Sana sıçray? Maña уже. Mana endi kerek deme. Mana sıçray. Mana. Qızım, o soğan faydalı, sıçrasa da bir şey olmaz. Soñ pek acıttı. Acıtay. Soğan acıtı öyle. Ne yapayıq? Soğan doğrağanda közler ağlay, ağlamağa başlay, köz yaşları başlay aqmağa. Çünki pek ağırtay. Acıtı öyle, qızım? Ay, ma, mersi. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Tam endi böyle yapacağımız. Dan yufaq olsun diye. Çoq soğan. Bizde balaçıqlarımız, nazlılar pek sevmeyler, öyle, qızım? Şurbanıñ içinde soğanlar belli olsa. Onıñ içün men onı pek yufaq doğrayım. Sevmeysiñ siz, öyle, şurbanıñ içinde pek soğan. Onıñ içün yufaq doğrayıq, añlaşılmasın soğan olduğını. Yufqa şurbası pek lezetli oluy. Yeter. Menim de közlerim acıttı. Yahşı. Endi mına bizde bunda qıymamız var. Menim pek acıtmadı, çünki men pek yaqın degilim. Sen pek yaqın degilsiñ. Men yaqınca. Qıymanıñ içine soğannı qoydıq. Soñ içine biz qoyacağımız qara biber, qara biber. Tiykaran. Tiykaran. Çünki balaçıqlar aşaycaq, öyle, qızım? İyi. Balalar sevmeyler ne pek acı. Ve içine qoyacağımız tuz. Çoq kerekmey. Çoq kerekmey, doğru. Tuz. Endi qarıştıracağımız biz. Elnen qarıştıracağımız, bir şey olmaz. Yarısını soğanı biz qaldırdıq, biz onı sarı yağda qızartıp. Qızartacağımız. Ve qoyacağımız şurbanıñ içine sarı yağda qızartıp. Şimdi qıymamızı biz azırladıq. Şimdi bir daha. Şimdi tavaya ise biz qoydıq sarı yağ. Bu şimdi şurbanıñ içine qoymaq içün daa soñra biz azırlaycamız şimdi. Sarı yağ ve soğanı birazcıq qızartacamız. Şimdi sarı yağda, sarı yağda biz soğanı kiçikarancıq böyle qızartacamız. Qızarmış soğanen daa lezetli oluy. Üstünden, şurbanıñ üstünden qızarmış yağ qoysaq, daa lezetli olacaq şurba. Pek seveyim qızarmış soğannıñ qoqusını, Nazlı. Pek seveyim. Sarı yağda qızarmış soğan qoqusını pek sevem. Çünki tek bizim qırımtatarlarnıñ aşları öyle güzel qoquy, onıñ içün. Qızarmış soğan sarı yağda qoqusı. Bütün qırımtatarlarnıñ aşlarında qullanıla. Onıñ içün bizim qırımtatar aşlarımız aslında pek lezzetli ola. Öyle qızım? Kördiñiz, nasıl biz küçücük soğancığını yaptıq? Olar añlamasın diye, balacıqlar añlamasın diye. Nazlı, Hatice ve Elmaz añlamasın, aşasınlar diye soğanı. Öyle qızım? Biz onı tek arancıq qızartacağımız, pek öyle ne degil. Sarı olsa, soğancığı sarı olmaya başlasa. Tik arancıq o sarı gek olma, qızım, qaverengi degil, sarı. Közlerin acıta, o pek faydalı, şimdi tam qış hasta olmasıñ. Doğru, qızım? Soğan pek faydalı. Qışta pek çoq sarımsaqnen soğan aşamaq kerek. Men bilesem, bizim soğancığımız endi azır. Çünki men baqayım, kenarları tik arancıq endi qaverengice olmaya başlay. Kördim. Pek qaverengi olmasın, soñ olar aşamaycaqlar. Körecekler o qaverengi soğanlar şorbanıñ içine ve aşamaycaqlar. Onıñ içün sarı olsun. Öyle, qızım? Oldı, men söndürdim, Nazlı, söndürdim. Endi o özü able suvuycaq. Biz şorbayı yapana qadar o suvuycaq. Şimdi şorbamız bizim pek qolay olacaq. Biz. Aşlarnı yapacamız, yıfaq aşnı yapacamız. Pek acı öyle, qızım, qoqular şimdi. Balaçıqlar, biz endi hamurımız birazcıq turdı. Endi biz, endi biz onı şimdi alacamız, böyle ekiye böleyik, çünki bizde masa küçücik, endi böyle yapacamız. Basacamız üstüne, öyle. Bunı yapacamız, beklesin endi bu. Beklesin. Mana baq nasıl Eki yayımcıq bize şorba içün yeter. O sana meşat etmesin. Halbaq etmesin. Meşat degil, halabalıq etmesin. Qızım. Meşat ana tilinde halabalıq etmek. Şimdi ekincisi de azır. Şimdi men bu hamurcığa, Nazlı, sen öyle tut, qızım, balaçıqlar körsünler. Şimdi men orada yaymayım, ağır olacaq, tıkambiyanı tikran çeçek. Dur. Şimdi biz hamuru tez açacağımız. Pek unlamayıq, soñ yapışmaz. Bala bana un çıqara. Скільки там мікс-меч маєш? А воно çıqar Nazlı? Ana, ne içün bir de balaban, bir de küçük? Şimdi olar ekisi de bir olacaq. Burada kırınçı qızım dura bile, tuta bile. Biz abusını qorumasın diye able qapattıq. Able de uçqa şey yaptıq. Able dursun, able de Nazlı. Tutaysın? Nazlı pek ağır öyle qızım kamera. Yoq, ağır degil. Sen unutmadıñ nasıl Hatice bir kere yaydı hamuru Qırım kartasına beñzer. Bizim kartasına beñzer edi, de qızım? Güzel ya da yaramay? Güzel elbette. Bizim kartamızı yap, yapqan edi, öyle qızım? Yoq. Pek unlamayıq, çünki o soñ yapışmaycaq. Mında ise droy üç koşerlik. Üç koşerlik. Bizim bu qadar inceligi yeter. Pek inceli olmay. Tikan tepeden çıqar, Nazlı. Endi biz able yapacağımız. Böyle yapacağımız, böyle. Nasıl Yoqsa daa incece kerek edi tikarançıq. Tikarandan dur, Nazlı. Tikarançıqtan yemişine. Endi qıyıştı. Yaptıq. Endi bile keseceğimiz. Parçalarını. Dört köşe soñ yapacağım. Şimdi baştan böyle keseceğimiz. A soñ dört köşelik. Soñ olardan dört köşeler yapacağımız. Parçalar keseyik, öyle. Böyle yapacağımız. Mana bağımız nasıl oldu? Yip gibi. Yip gibi nasıl da? Uzun oldu. Uzun hamurlar. Biraz biz alayıq. Endi able dört köşecikler keseceğimiz. Göster balaçıqları nasıl. Kördiñ, dört köşecikler olacaq. Yastıçıqlar gibi. Küçük. Yastıçıqlar kibi. Soñ olar able. Kördiñ, ne qadar çoq oldu. Biz öyle yufaq aşçıqlar içün yapacağımız. Men de yapacağım. Ya kim yapacaq? Sen ögrenirsiñ yapmağa. Sen yapacaq. Şimdi men göstererim nasıl kek yapmağa. Biz qoyayıq çoq-çoq, çünki çoq olsun, mana baqıñız ne qadar. O çoq degil, qızım. Mana bile yastıçıqlarımız. Lena. Yastıçıqlara benzer, Nazlı. Böyle yapayıq, yapışmasın. Nu, olar onsuz da yapışmazlar, amma. Ableden güzel öyle. Bir künü ise biz köstererik balaçıqlara nasıl salma yapmaq kerek. Salma öyle, o da öyle aştı. Soñ körersiñ ne o salma. Biz daa, biz bir kere yapmış edik. Salma. Onı qırımtatarlar çoq qullana. Çoq yapa. Salma aşını öyle, qızım? Sen bilmeysiñ. Men saña kösterim. Biz küçük olğanda çoq yapar edik. Öyle. Biz yaptıq bir kere. Biz bir kere yapqan edik. Men unuttım. Şimdi buları yaptıq. Nazır, şimdi men saña kösterecem, qızım. Able yapayıq. Able yapayıq, olar ayrılsınlar, añladıñmı, qızım? Ya, çünki o yapışmaz. Endi içine onıñ etçi qoyacağım. Et, soñ qapatacaq. Üç, dört. Şimdi men kösterecem mına. Baq, alacamız bir denecik mına. İçine pek az etçi qoyacamız. Nu, ne içün az? Çünki o küçücik. Soñra bile üç köşe yapamız. Kenarlarını yaparsıñ, yaparsıñ. Kenarçıqlarını mına bile, baq, kenarçıqlarını bile yaptıq, üç köşe. Soñ, dur, able çekeyim, körsin bala. Mına üç köşe yaptıq, soñ böyle. Opa. Mına kördiñ? Aşçıqlar. Mına dizecemiz. Ve bunda qoyacamız, qızım. O endi men. Yap sen de bir de, yap. Na, tikarançıqsın. Vermey qoyayım, sen elin bulaştırma soñ. Üç köşe baştan yapamız, üç köşe. Yavluq kibi yap, yavluq kibi. Nazlı mantı yapay. Nazlı, baq. Böyle yaptın, mına, yavluçuq kibi. Kenarlarını bastın, soñra bile mına yufaqaçıq oldı. Soñ men yaptım. A bunda dizecemiz bunda. Tahtanıñ üstüne dizecemiz, yaş? Doğru, ana. Mına bağdan bir kere able aldıñ, dört köşe böyle, üç köşe yaptıq soñ. Soñ able kenarçıqlarını nettiñ. Açıldı, açıldı. Pek qoydıñ çoq, mına ona az qoyaylar, qızım. Oy, tekaran alırım. Nasıl tez yap qana, ögren. Tez yapmaq, tez ögrenmek. Tez ögrenmek, tez yapmaq. Yıfaq aş şorbası. Neçün yer yerde? Baştan deyler, şorba qaşığınıñ içine 40 tane sığmaq kerek. O qadar yıfaq yapmaq kerek onı. O qadar küçücik yapmaq kerek. Bir şorba qaşığına 40 tane aş sığmaq kerek. O qadar küçücik kerek yapma. Pek küçük. Pek küçücik. Ulu işler, qana köster balaçıqlara ne yaptıñ? Ana, kördiñiz, Nazlınıñ da aşçığı oldu. Çoq doğdurma ama. Ay. Yıqıldı. Qana tezce, tezce, qızım. İşte buna deyler yıfa haş şorbası. Pek, elbette, bu sabırlı iş. Sabırlı, pek sabırlı. Lâkin bir şey tez ve sabır etmey. Amma siz össeñiz, biz tez yapacamız, öyle qızım? Yoq. İstersek babamız aç kelecek. Qana, yap, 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 yap tezce. Sende yoqtır. Ma. Nazlı, kameraya köster, ne sen yapaysıñ, ana balaçıqlar baqsın. Çoq. Ana, baq nasıl çoq. O, maşallah, kördiñ? İsteseñ er şey oluy. Kenarları pek qapanmasa, o qadar müim degil o, gene de. Ebet, qapatmaya kerek, amma endi bular o qadar yıfaq. Bir şey olmaz, tikarançıq çıqsa, bir şey olmaz. Qani, qızım, körmey seni balacıqlar. A bu çet yaqnı aldıq, soñra bile Mana baqıñız nasıl küçük. Olar yapışmazlar, qorqmañız. Nazlı devam et, qızım. Olmasın, soñ qapanması zor olur. Puska kibi oldı. Qopardım çıqardım. Endi biz senen bunı oturıp bir saat yaparıq. Bir saat uğraşacağım sen, öyle qızım? Bu işi yapanda kerek raat oturmaya, güzel oturmaya, ayaqlar ağırtmasın diye, çünki ayaqta bunı pek ağır yapmaq, çünki çoq vaqıt kete. İsteysiñ güzel şorba, güzel aş yapmaya. Tek sabır etmek kerek, öyle qızım, isteseñ. İsteseñ oñısın yapma. Mına biz endi ne qadar yaptıq, kördiñiz? Çoq. Bir de Bular bile yapayıq, olar yapış, olar yapışmaslar, çünki onıñ içinde var, onıñ içinde var un degil, yımırta ve qatıca basqanımız içün olar yapışmaycaqlar. Yumşaq bassaq yapışır. Qıyması bile bir qaç kere çekilmiş olsa, balaban olmasa, biz içindeki bu yerice qıyması. Onıñ içün aslı bile yıfaq aş içün tikaranca yıfaqça kerek. Qıymasını bir qaç kere kerek qıyma maşinasından çevirip, geçirip daa doğrusu. Qana, köster. Nazlı, sen ögren güzel aş yapmağa, puska degil. Yahşı? Yahşı. Qana, qızım, köster balaçıqlara, ana, sen yapaysıñ. Endi yıqıldı. A belki birisi balaçıqlardan anasına yardım ete, yazsın bize, öyle, qızım? Nasıl aş birlikte, anañıznen nasıl aş birlikte yapasıñız? Köbete. Endi seniñ sınıfdaş, Nazlı şimdi bizde birinci sınıf, birinci B sınıf, milliy mektebiniñ birinci S, B sınıf talebesi. Onıñ içün endi balaban, endi tezden yedi yaşını tolduracaq, öyle, qızım? Qısmet olsa, mart ayında yedi yaşını tolduracaq. Onıñ içün endi siz endi balabansıñız, tikarançıq, endi anañıza yardım etmege kerek. Böyle aşlar yapanda, aş, ya da belki evi süpürmek, ya da cıştırmaq belki evi, öyle? Ya da camları silmek. Biz deyik, evi abramaq, cıştırmaq degil, ya da yığıştırmaq biz deymiz. Amma. Müim degil o qadar. Biz bütün şive, men doğrusını aytqanda Nazlıya bütün şiveleri ögretmeye tırışıyım. Nazlı bütün şivelerde añlasın diye. Em yığıştırmaq, em cıştırmaq, toplamaq, kimdir dey, toplamaq sözüne daa nasıl deyler? Cıştırmaq. Yoq, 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 cıştırmaq, biz yığıştırmaq deyik. Toplamaq ise. Unuttım şimdi. Ana söyle tez yapaysıñ. Toplamaq nasıl deyler, a? Nasıl deyler toplamaq? Unuttuq. Siz bize, balaçıqlar, yazıñız. Toplamaq sözüni öz şiveñizde ne deysiñiz siz, toplamaq? Toplamaq, toplamaq, cıştırmaq, biz yığıştırmaq deyik. Edebiy tilde cıştırmaq. Edebiy tilde. Biz episini ögrenemiz, öyle, qızım? Em öyle, em böyle. Men isteyim, menim balalarım bütün şiveleri añlasın. Ve bilsin. Na qadar çoq bilseler, o qadar güzel. Öyle qızım? Na qadar da ne qadar. Biz em öyle laf etemiz, em böyle laf etemiz. Meselâ, bizim babamız Aluştalı, babam tarafı Aluştalı baba tarafı, anası Bağçasaraylı, Yaltaynen qarışıq. Menim tarafım ise Hapıshor ve Hutlaq Taraqtaş, Sudaqlıyıq biz. Kim meraq ete, biz Sudaqlıymız. Elbette, balalar çoqça ana tarafında laf ete. Er kes onı biledir. Anası nasıl laf etse, öyle balaları da laf ete. Onıñ içün deyler, ana tili. Anası ögrete balasına tilni. Onıñ içün biz ep bütün şiveleri sevemiz, öyle qızım? Bütün şiveleri añlamaya kerek, bilmek kerek, añlamaq kerek. Amma, ebet de, er, meselâ, devletin, er milletin, devletin orta bir tili var, meselâ, devlet tili. O devlet tilinde Bütün, işte, nasıl deyim, dokumentler, er şey yazıla. O da bizde, işte, edebiy til. Qısmet olsa, bizde de edebiy tilimiz er yerde qullanılır. Amma, ebet, öz şiveni de unutmaya kerekmey. Çünki öz şive, şiven o seniñ tamırlarıñ, qaysı köyden çıqqanıñ. Biz çıqtıq edik. Qaysı köyde doğğan? Ana-babalarıñ qaysı köyde doğdılar? Qaysı taraflardan ana-babalarıñ? Onı da unutmaya bilmey kerek, elbette. Soñ ne qadar çoq şive biz bilsek, o qadar güzel, baqıñız, ne qadar çoq biz sözler bilemiz, doğru? Çünki er şiveniñ farqlı-farqlı sözleri. Nazlı, sen yapaysıñ, ne yapaysıñ, qızım? Qızım, men körmey, balaçıqlar, sen yapasıñ, nasıl yapasıñ? A bunda kameraya yap. Şimdi Nazlı bizde tatilde, biz Nazlınen körüşünde, işte, tırışamız çıqarmağa. Yığıldı. Bir şey olmaz. Tırışamız çıqarmağa, çünki soñ Nazlı mektebe barsa, vaqıt olmay, doğrusını aytqanda, öyle, qızım? Şimdi bizim maqsadımız videolar çıqarğanda. Tek aşlar ya da, bilmem, adetler qırımtatarlarıñ tek bular köstermek degil, biz isteymiz ana tilinde laf etip, ana tili, ana tilini işitsinler balaçıqlar. Ana tilinde nasıl biz laf etemiz, biz utanmaymız o şivemizden. Onı men söylegen edim. Söylemiş edim deyik biz, söylemiş edim geçmiş zamanda. Edebiy tilde söylegen, söylegen edim. Aytqan edim daa doğrusı, aytqan edim. Eñ başta men söyledim, bizim kanalımız. Yalıboylular. Nazlı, belki bizim kanalımıznıñ adı Yalıboylu kerek edi qoymay, a, qızım? Yoq, Miss Karaçöl. Miss Karaçöl, öyle, qızım? Karaçöl o bizim soyadımız. Biz çoq düşündik, kanalımıznıñ adını ne qoyayıq, nasıl qoyayıq diye çoq tüşüngen edik edebiy tilde. Başta Nazlı Hatice Elmaz qoydıq, soñ düşündik, pek uzun, balaçıqlar içün belki ağır olur öyle, episini aqlında tutmaq. Soñ Miss Karaçül adını qoymağa qarar berdik, doğru, qızım? Nazlı hanım, sen yapaysıñ, balaçıqlar körmey, qızım, seniñ yapqanıñ. Mına et qoyarsıñ. Qoyarım, mına. Mına sana et. A bunda yaqınca yap, qızım, çünki balaçıqlar körmey. Köre ale. Öyle köre. Añladıñız, balaçıqlar? Yani añlatıp olduq size. Biz tek video degil, añlaysıñız siz? Bizim maqsadımız ana tilde qonuşmaları, ana tilde lafları, balalar sırf tek videolar degil, balalar işitsinler. Ve iç müim degil, dedigim kibi, şive o, ya da olsun o edebiy til. Müim olan, balacıqlar ana tilni işitsinler, alışsınlar. Çünki, bilesiñiz, biz, qırımtatarlar. Yalıboyular, orta ve çöl taraflarında farqlı kibi birazcıq qonuşamız. Meselâ, Sudaq tarafını da alsaq, Sudaqnıñ da er köyünde biraz farqlı laf ete adamlar, insanlar. Amma biz onı episini añlamaq kerekmiz ve utanmaya kerekmey. Laf ete, laf ete biz ögrenecemiz, hatalar yapıp, yapıp biz laf etmege başlaycamız, onı er kes añlamaq kerek. Amma biz, yoq, men bilmeyim, men hata yaparım, men yañlış laf eterim, yañlış söylerim, yañlış telâffuz eterim sözleri desek, biz bir vaqıt bizde bir şey olmaycaq. Onıñ içün hata yapmaya qorqmaymız. Bizim de çoq hatalarımız vardır. Nasıl? Vardır, bilmeyim, balacıqlar hatalar bizde körseler, söylesinler. Biz olarnı tüzeltmeye çalışacamız. Men isteyim bütün balacıqlar laf et. Meselâ, bizde bunda büyük onlarda, söyleyim size doğrusını aytqanda, men şaştım. Çoq var qorantalar, ana tilinde laf eten çoq qorantalar var. Ne içün şaştıñ? Ne içün şaştım? Çünki, şimdi öyle, öyle işte, Nazlı, öyle. Vaqıt, bir şey olmaz. Al başqasını, qızım, yap. Al başqasını yap, bir şey olmaz. Çoq et qoydım içine, yahşı. Siz bilesiñiz, baştan birinci kün utanırsıñ, belki ekinci kün utanırsıñ, amma üçünci kün yavaşçıqtan, yavaşçıqtan laf etmege başlarsıñ, alışırsıñ. Doğrusını aytqanda, biz mına Nazlınen avtobusta ya da başqa bir arabalarda yürgende, bize deyler, maşşalla, bu ne til, qaysı tilde siz laf etesiñiz, dep soraylar bizge. Biz deyik, qırımtatar tili. Maşşalla, ne qadar güzel laf etesiñiz, deyler bize, öyle qızım? Onıñ içün men isteyim, episi, episine öyle aytsınlar, episi öyle desin. Bir şey olmaz. Men yardım etecem şimdi saña, qızım. O togün Armancıq mecmuasında, internet saytında bir şey oqudım. Armancıq yazay, bir qız marşrutkaya kirdi ve anda eken aydavcı, voditelniñ yanında ana tilinde laf etmege utanma diye bir yazı eken yazılğan. O qadar quvandım diye, o qadar sevindim. O yazı körgenime, maşşalla, dey o aydavcı. Yoq, men degil, başqa onda bir qız. Armancıq yazğan edi onı. O qadar, dey, sevindim. Doğrusını size söyleyim, oquğanda men de pek sevindim. Çoq olsun bizim öyle halqımıznıñ arasında çoq olsun adamlar. Sen teze bitirmek olmayım. Sen öyle tez yapaysıñ. Öyle işte yavaş-yavaş episi alışacaq. Meselâ, bizde onda İçki tarafta menim anam otura, İçki qasabasında. Bizde anda pek çoq ana tilinde laf eten pek çoq qorantalar var, pek çoq. Doğrusını size söyleyim, büyük onlardan daa çoq onda, o taraflarda. Yavaşça yap. Men, qızım, saña yardım et. Nazlı, ne yapaysıñ? Baqıñız, Nazlı ne yaptı mında. Men laf eteyim, o da mında yapay yavaş. Dülber yap, ey! Qızım, dülber yap. Men saña yardım eteyim, sen ne yaptıñ anda? Nazlı pek boldurdı, çünki bu, bilesiñiz, bu biraz ağır, öyle, qızım? Pek boldurdıñ, öyle, qızım? Yele, yele, yele degil, zornen yetiştirdim de. Böyle işte bir-birimizni biz hatalarnı söyleyip, söyleyip biz bulacamız. Soñ bilesiñiz daa ne, men sayayım, adam özüni er vaqıt, nasıl demek, usoverşenstvovать, da, adam er, er vaqıt bir şeyler ögrenmek kerek. Farq etmez, bir iş olsun, bir aş olsun ya da til olsun. Er, er mevzuda adam özüni kerek, nasıl deyik, şimdi bizde onda bir nemiz var. Qıtamız? Yoq, yoq, yoq. Bize bir hanım efendi var, bize yardım ete er vaqıt, yaza öyle, nasıl doğru aytmaq. Leyla Asanova, o şimdi yardım eter bize. Usoverşenstvovat sözü ne demek? Usoverşenstvovat, özüni, baqıñız, şimdi unuttım sözü, tapamayman, adnız. Adam er vaqıt özüni kerek özünen çalışmaq kerek adam özüni er vaqıt. Sana da qoyayım. Sana da qoyayım. Qoyayım, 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 mına qız. Kördiñiz, balaçıqlar, endi aşlar pişti, tepesine çıqtı, doğru? Güzel qaynay qazan, bir-eki daha qaynadı. Et taze olğanı içün kerekmey onı çoq qaynatmaya, o endi pişti. Şimdi men onı dibini söndüreyim. İçine ise biz şimdi qoyacamız a bu tavadaki soğanı, qızartqan soğanı qoyayıq içine. Şimdi biz onı güzel etip qarıştırdıq. Endi tepsiye qoyacağımız. Kesemiz endi nasıl da Bunıñ adı ne? Tarahot, doğru, şimdi onı keseyik. Çünki mında öyle taraq kibi. Tarahot onıñ adı. Tarahot içün keseyik, üstüne sepecemiz şorbacanı. Şorbamızı qoydıq endi tepsiye, öyle qızım? Üstüne tikarançıq. Sepeyik tarahot. Tarahotı septik. Mına şorbamız endi bizim azır, öyle qızım? Mına böyle şorbacıq. Aş tatlı olsun. Sağlıqnen qalıñız, öyle qızım? Ve qoyuñız bizge layki. Qoyuñız bizge layki, yazılıñız bizim kanalımızğa, öyle qızım? Bizim videolarımızı baqtığıñız içün sağ oluñız. Balaban Bir fikirleriñiz olsa bizim videolar aqqında bizge yazıñız, öyle qızım? Balaban layki. Sağlıqnen qalıñız.